dong, Tin. Nah. Wah, Ubit nih, wah, Ubit nih. Ubit. Apaan? Wah, Ubit, wah, Ubit. Apa wah ubit? Artinya apa sih? Gua cubit, buset deh. Pakai kolokan begitu loh. Udah, Met. Hiburan, Met. Sip. Kita hibur. Nyanyi lagi ya. Nyanyi. Nyanyi. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Asik. Tar, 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 tar. Untung ada lu, Neng, bengkel mah jadi rame. Rame. RT. RT. Hei, Mas. Ini kan dimasukin. Bengkel lagi rusak, Pak. Iya, rusak dibawa ke sini. Mau bengkel lu, Pak. Bengkel, apanya yang rusak? Enak benar Pak. Yang rusak apanya? Sepeda baru kok rusak. Saya balik, Pak. Ini kenapa-napa sepeda? Mama cepat, Pak. Tin, salah tuh. Yang ini nih, ini dan ini. Eh, kita yang benar. Ini tangan apaan nih? Kenapa sih lo? Sepedanya di mana sepedanya? Itu. Jangan situ, jangan sini. Belagu, belagu. Udah nggak usah dikerjain deh. Kerja yang benar. Kerjaan. Sini, sini, dulu, Nek. Sini. Ya udah tuh, udah manuan lo. Ini bukan Atitin. Yang datang Gadarwo. Lu. Itu baru saingan lo. Titin gimana sih, Tin? Gua udah, muka gua pada aseng begini ah. Lagian bantuinnya gitu. Dia mah udah tua, gua yang muda dong. Tua orang yang tenaga masih muda. Lah, itu mobil. Ansip kerjaannya baris. Juragan, masak sono. Juragan gak boleh orang, juragan gak boleh orang senang. Gue tipe deh, gue tipe. Orang miskin pergi, nyampur lo. Hah? Ini nggak usah kerja deh. Juragan lagi kebenaran nggak ada kerjaan, bantuin nggak apa-apa. Sian anak yatim. Tin, ini, nah, ini, Neng. Nah, tangan. Nih, nih. Enak, Ini tangan kok tetap pakai megang-megang nih. Nih. Iya. Pak, kayaknya sih, kayaknya nih Pak Amir ya. Kayaknya kerja capek. Ya. Kalau dikasih hiburan kayaknya semangat kita tambah nih Pak Amir nih. Iya, Coba dong, Tin. Selagu aja, Neng. Ngapain? Malah, Nyebur. Nyanyi maksud abang. Iya deh. Bener nih. Iya. Nyanyi, Neng. Ali, nyuruh nyanyi duit. Tenang apa tenang? Lagi Tenang. itu kerjanya itu kerja ngapa-ngapain bulan itu Pak, pada cemong begitu. Ya, kesemangatan, Mak. Lu kapan rapinya nih sepeda lu apain sepeda orang lu rusakin? Ya, kita lagi begini-gini aja nih. Ayo dong, Tin. Ah. Iya. Wah, Ubit nih, wah, Ubit nih. Ubit. Apaan? Wah, Ubit, wah, Ubit. Apa wah ubit? Artinya apa sih? Gua cubit, buset deh. Pakai kolokan begitu loh. Udah, Met. Hiburan, Met. Sip. Kita hibur. Nyanyi lagi ya. Nyanyi. Nyanyi. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Asik. Tar, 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 tar. Untung ada lu, Neng, bengkel mah jadi rame. Rame emang ya. Iya. Lu pada saudara lo. Iya. Oh. Ayo dong, diri dong. Iya. Iya. Barulah sekarang aku Iya. menyadari cintamu padaku, oh sekulit ari tiada ku sangka engkau sampai hati nodai cintaku yang suci mulia. Nggak mau. Ayo, ayo, ayo. Panas bara api membakar kulitku, lebih panas lagi, oh terbakar hati. Telah ku coba hati mau lagi, lebih baik kita oh sampai di sini. Barulah sekarang aku menyadari cintamu padaku. Dingin. Sekulit ari tiada ku Pak RT bisa joget, Pak RT. sangka sampai Ngapain lu sini? Lagu apa lu pada? Ngambil sepedanya si Titin. Ada uang tambal pakai lu nambal. Ya soalnya kesian dia perempuan. Biasain banget sih lo. Ya, ngomel di mana aja jadi ya. Bantuin Pak RT. Bantuin tanya ngapa orang Bantuin itu. Meti. Tak percaya pada aku. Ini disuruh. Disuruh nambal sepeda sama Titin ini dari tadi. Ngomelin lu menurut lu. Ngomel di mana kita di sini? Mat, mat. Ya, Pak Ini RT. mat, ini mat, ini mat, lempengin mat nih. Hah? Nih, Kenapa itu? nih, mat nih. Yang mana? Hah? Sepeda bengkok begitu. Ya. Ini nih. 50 nih, Mat. Hah? Mat, kalau begitu 50. 50 apa? 50 ribu betul begitu. Ah, ngaco lu mahal amat. Ye, kan Kan lu, Bang. Mana minta tolong neng, neng, tolongin, tolong neng. Kenapa? Mana saya yang nolongin? Gue jadi budak sama lu, Mak. Gak mau, sama lu mah diogah. Sini. Gak mau, dianya gak mau. Ini ya, ini mana tulungin? Neng, Sama saya ya. gak mau sama aki-aki lagi. Tolongin aki. Apaan? Sini, Neng. Pak, Pak. Berat, berat ini sepikul. Emang dia muda. Lah, balik, lu ada sini, Tong. Ada ya. Dagang rongsokan, Bang. Rongsokan. Bukan rongsokan. Ribet amat rumahnya. Ya, ini gara-gara rambutan. Iya. Rambutan. Gara-gara rambutan. Habis. Ini mah udah nggak bisa Apa hubungannya sama rambutan? Ini lagi muat rambutan. Aduh. Muat rambutan bannya melesek. Eh, Oh, kadang patah. ya. Sana, tolong pegang sana. Sana nih, sana. Ini nih. Aki-aki tangan masih aja megang. Biar tahu tuanya dong. Ya, apalagi Ini kok bisa udah bulan ini. Dong, dong. Iya, Pak. Lu kan udah punya cucu. Oh, apa kakek-kakek? Ini neng, tolong mulu. Kenapa Pak RT? Ya, gila. Jauh banget. Ini berapa dah? Ini bener dah, ini bener dah. 400, 400. Jigo, jigo. Jigo, jigo. Nah, jigo mah, lega diannya gue nggak segitu. Nah, ini pada kayak rambutan ini bulan. Lama ini nih. Tadi ini apa sebabnya nih sepeda bannya misah gua nggak ngerti dong. Ini tadinya nih dia punya ininya nih, sinal potnya copot. Apa? Knalpot. Apaan? Knalpot. Knalpot. Emang motor? Ini nih, sini dulu nih. Sepeda harus knalpot. Ini tuh. Mat, itu dulu. Mendingan ini nih, Mat, Mat. Pikirin dulu. Juri-juri gua urusin nih. Jari-jari. Jari-jari. So tau lu. Duitnya belum ada jadi kerjain, Neng. Iya ya. Mendingan ini aja, Neng, Neng. Mendingan ini aja nih, Neng. Nih, nih. Soalnya bukan apa. Mendingan ini aja, Neng. Nih, aja, Neng, Neng. Neng, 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 Neng. Neng. Lah kayak di pasar ya. Ini doang nih, Ini mantu sama mertua saingan. Ya, kencang-kencangin aja sendirian pakai merentah. Ini betulan soalnya, Neng. Neng. Bantuin, Mat, bantuin, Mat. Ini aja nih, Neng. Urusan dong. Meti ini aja nih, Neng. Berapa Ini. duit lu, Neng? Nih, Eh. dong. 800 dah. Eh, Pak Lurah. 900. Eh, 1000. 1000 dah. Baru 1000. Ada perlu, ada perlu. Eh, ini mulai kapan kelurahan pindah ke sini? Kemarin. Ini nih, ini yang ngajak nih. Dia nih yang ngajak Pak Lurah. Malih, malih. Ini mau jadi apa lagi? Saya juga bingung, Pak, muka saya lecet begini. Kelurahan kosong. Lihat ada yang Iya, ini lagi. Kang bengkel. saya lagi sepeda si Titin. Ada yang mau memperpanjang KTP. Ada yang mau laporan. Ada yang mau bayar PBB. Masa pada kumpul di sini semua? Ini yang ngajak nih, Pak. Saya emang nggak ngajak. Hei, Ayo, ayo, mau kemana dia nih? Ait, Ait. Dipanggil Pak RT. Tadi lu. Dari tadi dibilanginnya pada kagak ngerti. Coba bilangin lah. Ya iyalah, udah terus aja dibuang ke gua. Nah, ini nggak salah. Ini nggak salah. Yang lain nggak salah. Cuma ini yang salah nih. Ini staf saya semua nih. Iya, pada kagak ngerti. Ada di sini. Hampir Mali sama Bodong pakai bilang gini, saya berhenti jadi hansip, saya mau kerja di sini ya asisten Mau kerja di mama. bengkel katanya. Oh, mau pengen jadi kerja di bengkel? Mertua saya ngajakin, Pak. Ya! Ini sampai pada cemong. Ini pakaian kemana pakaian? Nah, dijual tadi, dijual, dijual. Pakaian kemana, Pak?